Gua. Ɛn a nu nɛn yiëë dee i̱ jäŋ mini nunut. Ɛn a nu bɔk yiëë kɛn i̱ jäŋ mini nunut, jäŋ mini ber a wäth mi̱eth mɔkɛ, jäŋ mini a gɔc wä kɔl kɛ mac. Ɛn a nu nɛn yiëë wäthɛ. Jäŋ mini a gɔc wä kɛw kɛ mac Malakal General. Ɛn a nu nɛn yiëë wäthɛ. Jäŋ mini a gɔc a bun a miɛ kɛ mac. Ɛn a nu nɛn yiëë, ɛn a nu dun ni wäthɛ wäth. Lakin jäŋ mini a nu di ciaŋ. Cakɛ nya lɛc a kɛl mi nu thɔk kɔ bi ŋuɔn kɔ laŋ liny pa̱ny yi̱k di ciaŋ ɛ Malakal. Pɛth Malakal lɛ kɛɛt a ciɛt wakɛn. Kɛ cɛ ka ciɛt yiëë Poloc. Kɛ cɛ ka ciɛt yiëë Muluth. Kɛ cɛ ka ciɛt yiëë Räŋ. Kɛ cɛ ka ciɛt yiëë Kakɔkɔ. Kɛ cɛ ka ciɛt yiëë wäth mi̱eth mɔk kɛ ben. La̱a̱t ŋɔŋ lual yak a däŋ dam mi dɔŋ kɛ in mi nu kɛ cɛ ka ciɛt yiëë. Ben ɛ tɛɛk mi nu yiëë di ciaŋ. Ben ɛ tɛɛk mi nu di yiw di ciaŋ wi̱cɔl. Lakin wäär a dɔŋ piɛthɛ. Wäär di ciaŋ ɛn a gɔk wa samärɔ. A tha buŋ di cam mi nut. UNMISS kɔth ɛnɛn. Car 6. Bänɛ wä kit mɛn nyi kac ŋɔny wä col a cuŋ ɛnɛn. Dhɔ cɔl a thili. Kɔ lɔŋ ŋɔny ba kac a cuŋ i̱ bä wä col. I̱ ba wä jal a puɔth cɔl. A ŋɔny ŋɔ ba kac a cuŋ car 6 dɛ. Thäbä min a kɔny a kac ŋɔny a cuŋ dɛ ma i̱ yɔl i̱ puɔth i̱ ya puɔth cɛr nɔw. Mäni ya puɔth i̱ jɛ yiec dɛ. A bet cɔl kä ba pänänin ben di ciaŋ dɛ. Mɛn a wä col ɔ ka wee ti thaak pi waŋ nyan da ca dɛm. Da man nyɔl män kä nyi nyɔm ka cuak. Kɔ lɔŋ cuak i̱ boŋän. I̱ ba nyɔm. Kɔ lɔŋ cuak i̱ ba mier i̱ ba nyɔm. Cuak mɔŋni kä kääl wa keny. Kä kääl wa jäŋ. Kä ya nuaak kä wee da kal dhok. Lakin cɔl wee da i̱ puɔth. Cɔl wee da i̱ puɔth. Min ka käth i̱ puɔth. La̱t wä thum puɔth mɛn i̱ pu. Puɔth mɛn i̱ nyi pu kä wäk ni pir. Ɛn a pu wä col a kɛl. Min ka cäk ni wɛc bäth, wɛc bäth, wɛc bäth. Yu duɔ̱ɔ̱k ba dee ni ŋɔny i̱ dhɔl a cuŋ, a cuŋ, a cuŋ kɛɛt bäth. Lakin kɛ car 11. Car 12 ka puɔt biɛl. Wä kot mɔk a käl i̱ kɛɛt ɛ daak, päth wä kot mi yɔt. Ben a wä col anɛ. Piny a ba path i̱ Malakal nɛ bun dham mi puuc. Lan wa ca bok jäŋ mi nu thieen jäŋ mi na näk wä kɛw. A gɔc wä kɛw mac i̱ Malakal bun dham a kɛ thiecin. Jäŋ mi na näk wä a köl. A gɔc wä a köl kä mac i̱ Malakal bun jäŋ ma kɛ thiecin. Jäŋ mi na ŋal wä thɔn mɔk ɛ ga däk i̱ Malakal gɛ dam mi kuc dheri ɣɔl a dham a kɛ thiecin. Jäŋ mɔk a gɔc ji̱ kɛ bɔl lul. Ɛ bun dham a kɛ thiecin. Jäŋ mɔk ni nu nɛn yiëë di ciaŋ wä jäŋ mɛn i̱ buŋ ɛ kɛt wa ba tɛɛk di ciaŋ. Wa ba tɛɛk ɛ Malakal di ciaŋ ba li dhak wɛlɛ kɛ Malakal. Wa ba tɛɛk ɛ Malakal di ciaŋ. Wa ba dit sukan mɛn ɛ duɔ̱ŋ. Wa ba dit sukan mɛn ɛ duɔ̱ŋ mi Malakal di ciaŋ. Wa ba tɛɛk mi tuec, wa ba tɛɛk mi siasa, wa ba tɛɛk mi ŋi̱eeny. Lakin wäär a kith piɛthɛ. Ɔ ben a wäär min a yik ɔ go̱o̱k di tɔr ɔ kuny a yam ɔ kɛn wäär min a cik a jiaŋ mɔ wac wac cakɛ wäth miɛr mɔkɛ. Dam ma yuac ɔ than mi nut buŋän. Liŋ wä dɔc. Wɛcɛ cɔŋ di ciaŋ dɛ, wɛcɛ cɔŋ di ciaŋ. Kɛn i̱ da wɛc bul. Mi nyi go̱o̱ny i̱ da kɛl i̱ da wɛc bul min ɔ cak i̱ nyal i̱ cuɔl amɛn. I̱ tɔm i̱ dhaban. I̱ da wɛc bul min ɔ cak i̱ mɛn cuɔl amɛn, nyal i̱ cuɔl amɛn, wä William. Skander William. Kɛn i̱ da wɛc bul min ɔ cak Robert. Amɛn a ko̱p i̱ da wɛc bul min nyi cak i̱ puɔth cɔl. Amɛn a ko̱p wun kɛn i̱ da cɔl mɛny kɛ i̱ bul kɛ wɛc bul mi ŋa̱n a kiɛli. Da nyi wɛc a wɛc gɔɔ i̱ kɛɛt i̱ bul. Wɛc mɔk ni wä maari nyandhac ji̱ ba nyɛl wuɔk. Wɛc ni wä maari nyandhac wä yiëë nyandhac kɛn wä nyuɔm yiëë ka bi cuak kä bäth nyandhac. Lani cuak i̱ mɔk ɛmɛdɛn ba cuak ma kääl i̱ puɔth bä pu. Gin ɛ cuɔl a thok ma kääl i̱ yiëë daak dɛ. Yan ɛ kɔɔp wun kɛ ya kɔɔp ɛ ba wec jak. Thom min a puɔt dɛ a puɔt ya tɔm mi thaban dɛ. Wä ket min a kɔɔp ban thom min a puɔt. Thom min a cɔŋ a mɛŋkɛn ithin a cɔŋ a muluthin a cɔŋ a räŋ a ciani a cɔŋ a Rwanda a cɔŋ a pan a cuɔl a mɛŋkɛn ith i̱ car 6. I̱ ba wec jal a läm cɔl a gɔc thom kɛ läm cɔl a po̱o̱r thom thom cieŋdɛ. I̱ ba min. Jam ni ci ka kiɛɛr wä kin mi guɔk bɛn. Lanɛ ji̱ ca guɔk ba kaslanin. Thom mi ni yi cɔl cɔl a kas thom mi kaslanin. Thom mi kuac. Ŋa̱n ni cäk ɛ wɛc yu rum kɛ yu nɛŋ nyu yal a bic. Ŋa̱n ni cäk ɛ wɛc yu rum kɛ yu nɛŋ nyu yal a däk. Ŋa̱n ni cäk ɛ wɛc i̱ ca kuac dhɛt waŋ i̱ ba cuk kär kɛ jam kuac mɔŋ ni mɔŋ mɛni ba kuac yi cɔl cɔl a ba kuac ɛ thom mɛni. Ba cɛn waŋ. Dha min a po̱o̱ri thom ba dha ma muskin kɛ läm cɔl benɛ ba duat i̱ cɔl. Ya wen a luäär a thum kɛ thom ya jɔn a dhɔk yi̱k da puɔth gi ca pu. Da ciama kɔn baat kɔn. Ka go̱o̱k piny ba cui̱nɛ. Jam ni gee cuŋ jak ben. Ala tugu de thuɔɔk minut. Tugu wi̱i̱ thuɔɔk mi wä thɔn minut buŋ buŋ. Tani. A ciek. Cɔŋ ni kɛ bi ciek. Bul ben a ciek. Lanɛ ka ciek wa muɔl wa thɔnɛ. Wa ja mak baŋ mɛ. Mɛn wä kur winy, wä kur winy wa kuni. Mɛn wä kɔc mɛ ɛ puk ɛ wiee. Ɛn a kit yee bɛ guɔk. Lanɛ cɔl ciama i̱ baat kɔn. Kɛnɛ kä lɔŋ ɛ rɛ ban a thɔl ɛ dee ca kal dee ca ni. Nyamɛ ɛ dee ban ɔ guɛth ɛ dee ca kal dee ca ni. A dee nyimia, a dee nyimia bur math ɛ nɛn ŋa̱n ɛ da̱ŋ. Ma i̱ miɛrä i̱ pär ku guɛth a yɔl dɛl ɛ nɛn. Dee thi wɛc man ɛ kääth ɛ minɛ. A lɛny mɔ a kal man. In miɛri ci na lec daba ka nɛn in. Buŋu col mɛ cua kɔ rɛc i̱. Wär col ka wec kɛ di ciaŋ lan puu minut buŋ kɛ kɛny mi wec di ci minut buŋ. Da guɔk a ba fanan i̱ ca wuɔr thɛrɛ. Da guɔk a fanan. Fanan in lam cɔl path gipi piny ya bi wi̱c di bɛ kuɔp ŋi̱eŋ ba gipi piny ma muc juɔk. Ginɛ cɔl a panan i̱ bedi ba panan lɛm cɔl i̱ ba cak. Ba gi̱ piny ma cik i̱ muc jɔk peth gi̱ piny mi ya bi kɛ liny ni mi ka ya bi wär col ni ciɛ. Ayo wo. Ya zol i̱ ba mur lɛl i̱ ba cɔl. Cɔl buŋ mi ni wee dheri. Cɔl ba cuak ka kɛ di bɛ cɔŋ i̱ bul daar i̱ ba duay nyan dac kɔlɔŋ cuak i̱ buŋ. I̱ da dham mi kän wec di ciöŋ kä ji̱ yɛ wä ben ya bul cɔŋ. Li ka täm ji̱ i̱ da wec bul mi wec ji̱ da kɛl kɛ pa̱a̱nä. Amɛn a kopi kuɔm i̱ da wec bul. Wec bul ba cuak in a duat nyan dhac. Cuak mɔŋ ni kɛn wä yiëë nyan dhac. Wä nyɔm i̱ dharu. Cuak mɔŋ ni nyi ta̱a̱ŋ man i̱ ya pay. Dee ka da kɛl wuth i̱ kääl i̱ da wec ŋiɛth mi cɔŋ a wec bul, a wec bul pa̱a̱nä. Bänä ben a i̱ kɔ ber i̱ yieth i̱ cäŋ lan wa tɔk i̱ kuɔ̱ŋ mi assassin. Kuac i̱ Medina ɛn a ka̱n i̱ kuɔmni. Can waŋ. Cɔl dɔɔk wuth mier mɔkun. Cɔl min a bɛɛt i̱ UNMISS. Buŋ sabab mi bɛɛt i̱ kɛy ni ta̱a̱ni. Kɛy ni ca rɛny rɛny mi rac buŋ yath mi nut kɛy ni tha. Buŋ ki cam mi nut kɛy ni. Anɛn pi̱i̱ buŋ mi nut kɛy ni. Wuth mier mɔk ɛ ba pa̱a̱th i̱ dakal Malakal thaŋ nam ka. Guɔk a gin a guɔk wä lɔny mɛ gɛnɛth. Kɛn a liith wä lɔny, wä lɔny kɛn a ben i̱ pan i̱ cɔl a mɛ gɛnɛth wä mi kääl i̱ buny. Tieŋ many buŋän, pac ba käl i̱ buny. Pac wä mi käl i̱ buny. Ɛ pan i̱ cɔl a mɛ gɛnɛth a liŋ wut i̱ ciaŋ a gɔk a Medina min a duɔ̱ɔ̱ŋ i̱ ciaŋ. Ba wi̱c wä lɔny. Ba wi̱c a guɛlɛk, wi̱c wä lɔny. Pac a yur wä mi käl i̱ buny. Pac beth many tani ba pɛ buny. A kop cɔl, a kop tieŋ many, a cɛm nyiŋ tieŋ many. Kɛnɛ tiɛl. Tiɛl mɛn a tiɛl cɔl mɔk a kiɛl mɛn ba puɔth ɣän dhuɔth wut a dee buŋ pac cik a kaal. Wi̱c cɔl ben gɛɛr pac kɛnɛ. Wi̱c cɔl ben gɛɛr pac kɛnɛ, wä pac ku can pac kur yɛ laap ku käl. A gɛɛr cɔl mɛ gɛnith, a gɛɛr cɔl ben mɛ gɛnith, a gɛɛr cɔl ben mɛ gɛnith, a gɛɛr cɔl ben mɛ gɛnith, mɛ gɛnith. Anɛn ka kɛth mɛ gɛnith a, mɛ gɛnith ba Medina mɔ, asin Medina bal Malakal di cäŋ. Medina mɔ duɔ̱ɔ̱ŋ kɛ läm cɔl. A gɛr ɔ lɔny kä wi̱c ɣöö kä pɛ piny wä käl. Kiɛr gin a cuɔl a tiɛl lɛ ɛn a kiɛr ɔ lɔny. Kɛ lɔŋ ɔ wi̱i̱ wä tieŋ many puɔth cik a kaal. Kɛ lɔŋ ɔ wi̱i̱ wä tieŋ many kɛ kɛɛt kɛn puɔth cik a kaal. Gɛr a pac kɛ ni wa bɛn. Yäpä kɛ bä gɛr ɔdi. Ɔn la läm mi paŋ kɛn a yuri ba fath bä gɛr. Kɛn a yuri ba fath gɛr, a gɛr piny a guɛlɛk, a gɛr piny cɔl, a gɛr piny cɔl, a gɛr piny cɔl, a gɛr piny cɔl, a gɛr piny cɔl di cäŋ mɛ ŋäni ka bee de kɛ ni daade. Ba yɔr a yɔl kam ji̱ bäth ki buny. Tuŋ mɛ ŋäni mi buny jɛnɛ, ka tuŋ mɛ ŋäni mi cɔl ɛn. A cam a cor. Wa go̱o̱k a telefonat. Telefon mi Junub Sudan ki mi Sudan. Wa go̱o̱k a ŋi̱ny Sudan ki ŋi̱ny Junub kɛni. Wi̱c dhan. Wi̱c dhan. Ɔr guɛt mɛn a nu mɛ gɛn di cäŋ tɔk läm cɔl ben. Ɔr guɛt mɛn a nu läm cɔl ben tɔk. Ɔr guɛt mɛn a nu Malakal. UNMISS. Ba pa̱a̱r kɛ ɔr guɛt mɛn a nu mɛ gɛn is. Lanɛ ba wäth jɛ cip kɛ kɛ jɛ kɛl. Wä piny a dhɛl kaal diɛ. So ŋɔ guɔk. Piny ba wi̱i̱ tieŋ Makal. Piny ba wi̱i̱ tieŋ Wubwɔ. Piny ba wi̱i̱ tieŋ pac. Gɛr pac ji̱ ben. Bi ji̱ wä ka piny gɛr ji̱ ben. Ka puth guɛc ji̱ ben. Ka ji̱ pur kɛ ben. Guɔk a jam ni. Mir lɔŋ a kiɛl ya. Yie buŋ mi cakɛ lɔŋ ni. Caŋ kɛ ber kɛ ba fath wi̱i̱ kɛ ber kɛn. Gɛr a lɔŋ ɛ. Lɔŋ a män wa dɛ. Gɛr a ɛn wa ben. Gɛr a ɛn. Kɛth cɔl dolep ben ka dolep gɛr ji̱ ben. Kɛth cɔl lɛl ka lɛl gɛr ji̱ ben. Kɛth cɔl kuɔk ka kuɔk gɛr ji̱ ben. Kɛth cɔl Makal ka Makal gɛr ji̱ ben. Gɛr a ɛn ben ɛ läp nyi kur anɔ. Kɛ lɔŋ jam ni wä dony ba den a ka wuma gual mɛn i̱ cɛn. Tieŋ pac kɛ wä dɔŋ pac. Wä dɔɔk wä mier mɔkɛ. Lan kɔlɔŋ wi̱i̱ wa tieŋ pac ɛ thatdɛ. Lɛy mɔkni gee dhuɔ̱n wä nier mɔkɛn gee ber a dakal Malakal. Gee dhuɔ̱n pac mi cɔl a Däŋ gee ber a Malakal. Gee bi̱i̱ kɛ pac mi cɔl a Bäŋ gee ber a Malakal. Gee bi̱i̱ kɛ Muluth gee ber a Malakal. Gee bi̱i̱ Räŋ gee ber a Malakal. Gee bi̱i̱ kɛ lɛy mɔkni ber a Malakal. Kɔlɔŋ gee wi̱i̱ wa tieŋ pac gee kɛɛr kɛn tieŋ pac ca nuŋ. Tieŋ pac ca nuŋ. Ɔ gee cäth tuac pac kɛn ni. So ka wun ber na wa. Kɛn ji̱ pac ji̱ ben gɛr gi̱i̱t tiɛl dee yuɔ̱ɔ̱m ŋän ka pac gɛr cɔl ben cɔl kɛn nɛŋ ji̱. Kɛn a yut i̱ ba fath gɛr. Gin mi cua wi̱i̱ gol wi̱i̱ a ŋɔn buŋɔn wi̱i̱ gol wi̱i̱ yut i̱ ba den min ba liny a kɛl i̱ yiee ba liny mɛk a nyak wathɛ pɛl liny tuec. Ba liny wi̱c a nyak i̱ yiee thadɛ. Liny dɔŋ ba liny wi̱c. Wa ba tɔɔny yi̱k ɛ tuec kɔlɔŋ a tuec a yi̱t i̱ yiee kɛn i̱ tuec wä gɔc tuec ba gɔc yi̱k ɛ tɛk wäth kɛ pɛl tuec ba nyual i̱ yi̱k ɛn. Tuec kɔlɔŋ nyual i̱ yi̱k ɛn ba ria̱ŋ baay ria̱ŋ dee jac. Mier kɛ ci ka cueny i̱ yiee. La mi kɛ ci ka ka̱a̱l i̱ yiee. Wa ca pɛk wäth mier mɔk ɛn tuec ba nyual i̱ yi̱k ɛ tɛk. Gɛ ca kän i̱ jäŋ. Gɛ ca kän ki lääy mɔkni wä guäl mɔkni a yɔl Bor gɛ käl gɛn a yɔl te ji̱ a mi a kɔkdɛ wä guäl mɔk Bor a käl i̱ yi̱k ɛn. Wä guäl mɔk Bor a käl i̱ yi̱k ɛn. Ji̱ mɔk a ber a nɛn i̱ thɛt a ber wäth mier mɔk a thɛt kɛ peth wä guäl mɔk mier mɔk a cäk wadɛ kui̱ kɛ käl i̱ a Bor kui̱ kɛ käl i̱ a Bar Ghazal. So luny a gɛ nyuth kɛ wa ba cɔl. Wa kuɔ̱ŋ kɛ ɣɔr guɛt a bɔl kɛn. Yecu ɔ kɛn a nyuɔli dha min a gam in ba nya cɔl dhar. Kɔlɔŋ kuc yi̱k dha min a gam Yecu ɔ dhar ba nya cɔl. Kɔlɔŋ a wɛn kɛn a nyuɔl Cɛytan dhar cɔl ɛn a ba Cɛytan min a duɔ̱ŋ kɔlɔŋ a wɛn a duat yi̱k ɛn. Ji̱ ku bɛɛt kɛn ɛ kalas kɛn ni wi̱c dɔŋ ba Medina. Kɛn ni ca mier mɔŋni ba lɛŋ piny. Mier mɔŋni cuɔl a UNMISS ba lɛŋ piny ba Medina mi dɔŋ ma Medina mi duɔŋ a thamani ni Malakal ɛ UNMISS. So kɛtha Kenya ba path idɛ kɛn ni gɛr yie wä nyuɔl a ci ba kɔm nam. Wa kɛtha bä dhɔw ki lɛy mɔŋni thaŋ nam. Bä rɛl wa juac rɔɔth ɛ kɔm pi̱i̱ mɔkɛ. Pi̱i̱ mɔkɛ wek wa juɔk. Wa juac rɔɔth ɛ kɔm kɛn. Wa nak ɛ kä jɛ i̱ la mi ɛ la min ɛ mier min ɛ la min a kuɔp ɛ di tɔr kuny kɛ bäl kädɛ. Kɛn kɔlɔŋ i̱ ka puɔth nup. Nup min ɛ cuɔl a nyi baŋ ɔl thir. Ka nyɔk nup käl i̱ ciɛk ɛ kuni ka ci bi läm cɔl ka maŋ kɔth nyɔk yur ya yur i̱ ba dhok. Lanɛ la mi ɛ ba haraz Israel. Kɛnyɛ di kit i̱ yiee bäth ba käc a yɔw yi̱k di kit i̱ läm cɔl. Käc a yɔw bäth i̱ yi̱k di kit i̱ läm cɔl Jabal. Jabal Megenis ki kit nyi juaat. Jabal Megenis ki kit nyi juaat. Bini käc i̱ yi̱k di kit i̱ yiee bäth. Jabal Megenis ki kit nyi juaat. Ala la mi ɛ wi̱c ku pär. Haraz Israel. Jalni. Jal a kop wun a wädɛ cuɔ mɛya Padaŋ cuɔ mɛya kɔlɔŋ ɛn a yi̱t i̱ yiee da degree mi guɔk i̱ yiee kɛn wa cuɔl wa kɛth a wä mier mɔkɛ. Wa dɔŋ wa mi̱th i̱ thuthun. Da ba dam a duɔŋ kuɔk wa wä mi yiee kuɔp. Nyakɛ liny. Ŋa̱n a dhal liny bi Jubä. Bini cuth kuɔp ŋa̱n duɔŋ anɛn. Bini cuth kuɔp ŋa̱n duɔŋ anɛn. Ŋa̱n duɔŋ ka wä muk i̱ bini kuɔp bini diɛc i̱ yiee ta̱a̱ni. Nyakɛ liny. Ŋa̱n a dhal liny kɛ bi Jubä. Kɔlɔŋ yinu dhal liny. Käl jam wadun. Käl nyuɔl wadun. Cueny gɔl wadun. Gini a käl i̱ käl. Ɛ nyi liŋ i̱ nya ciaŋ wä guäl mɔk ni nya ciaŋ ni. Ka pany kɛ Gol Nyaluak. Ka ca kɛ nyaar piny Gol Nyaluak. Ka ca kɛ nyaar piny Gol Nyaluak kɛ pan cɔl a Däŋ ki pan cɔl a Bi̱em namnɛ. Ka jaŋ muk ka tha näk ki muk ka tha ben. Wä cuɔ mɛy kɛn cuɔ mɛy wän wä kut i̱ Jubä kuni. Bi jɛ wä kɛn kɛn cɔl a UNMISS nɛn kɛn ba kɛ cɛn waŋ. Kɛn ba kɛ cɛn waŋ wä kit mɛn a ber cɔl a cɛn waŋ wä kit mɛn i̱ thum. Wä kit mɛn a dee waan ba wä kit mɛn a nyi kɔɔp cɔl kɛ wä gin a cuɔp cuɔp. Wä gin a cuɔp wä juan cuɔp. Wä gin a cuɔp cuɔp. Bɛn ɛ wä kit mɛn ɛ di wain. Ja̱a̱l ni thiɔw. Ba li dɔc gɔn. Ɛ cuɔ mɛ ɛ Padaŋ cuɔ mɛ dɔc gɔ bɛ radi. Wa nɛŋ ɛ mac dharu. Ɛ Padaŋ nɛŋ ɛ mac wa nɛŋ ɛ mac. Aŋɔ waŋ mɔŋni ba rɛ thal a kiɛl ɛ wäth yɔk ɛ piɛn yiw ta̱a̱ni. Wunɛŋ ya mac. Kɔlɔŋ ɔ gualɛ cuɔl a col thɔn ɛ Bilpam wala nya Bilpam. Wä gual ɛ cɔl a Col Thɔn dee yɔl ɛ Bilpam, wä lɔny yɔl ɛ Bilpam. Kɔlɔŋ a nyɛl ɛ cɔl a Stephen Dhieu yɔl ɛ Juba keny, räth kuɔŋ nu buur a keny. Aŋɔ duadu yia tani mɔk a dɔŋ na ba cua wukɛ dun. Wukɛ wäth mier ma gudi yak ku piec ju tani. Wukɛ wäth mier ma gudi yak ku piec ju tani. An kɔlɔŋ wuberi ne ŋa tuɔc wu thieen wä lɔny bɛ la ɣɔny yia wut gɔny ki gɔny ne gɔny cɔl ne ne wac ka man. Lakin mi dan mi ya par. Mi dan mi ya par. Mi dan mi ya par gɛ ne ŋa tuɔc wu ne ŋa tuɔc. Gɛ ne ŋa nyuɔl mac wu ne ŋa nyuɔl mac. Gɛ ba ji̱ mɔka wu ba ji̱ mɔka. Col Thɔn nudi Juba wä gual cɔl a Col Thɔn nudi Juba ba wazir rifa wä lɔny ba jak nimiri nen nimiri däk mi tɛk mi dola Col Thɔn ya wara kun jini. Cuɔ mɛy wän ka Padaŋ ɛn a yɔl gidam. Ba ŋuɔ̱t ɔ jal a wel nyɛl cɔl a Santino Dɛŋ Wol. Wä lɔny bɛ thawali. Wä gual ni cɔl a Col Thɔn ba nimiri ŋuɛn. Wa ba nimiri däk ila iliny ila itɛk tɛk mi Junub Sudan ben. Wa ba nimiri däk. So ka kɛ ba nɛ wa ja pot dhɔɔt ja luɔŋ. Cuɔ mɛy wä dhɔk wä tuŋ yi dhɔɔt wä tuŋ yi kɛ cɛ kɛ jal yi ba ben bi kop aŋɔ wä kop yɛ kuanɛ. Wä mi dan wä par. Mi dan wä par. Tuɔc a kith bä with jali tuɔc a kith bä with kakɛ wek wa tuɔc mi nyɛn dhede kakɛ wek wa kakɛ cip cɛŋɛ. Kɛn a kop jali a kɛn wä lanya cɛ bi Juba yan wä dok piny cɔl in. Bɛ dee yio̱o̱ mi la duɔ̱ɔ̱k piny ɛnɛ nɔ. Bɛ dee yio̱o̱ mi la duɔ̱ɔ̱k piny ɔ dee i̱ ko̱t a yio̱o̱ mɛ kɛt. Kɛn a kop wä lany kɛn wä lany a ba wi̱i̱ kuɔp a gi̱i̱nɛ cɛ bi Juba. Wä piny dɔk in. Lanɔ kɛ lɔŋ biɛ wäk ka biɛ bä kuɔp kɛn dhuɔth wä gual wäth mier cɔl. Wä gual cɛ ka maak a leny wä ka maak wä gual a leny a pa̱a̱th kalas. Lanɔ gual mɛn wä duat yiëë ba puɔ̱th kɛn buŋ da̱a̱ mɛny bany puɔ̱th kɛn. Buŋ da̱a̱ mɛny ŋɔl cɛŋ a cami. So wä gual mɛn wä duat yiëë. Support mi wä gual wä duat yiëë. Dee yio̱o̱ min a par yiëë yu ba yu intelligent min a duɔ̱ɔ̱r läm cɔl a. Ba kɛn wi̱i̱ cɔl gɛ cieŋ i̱ kith yak a dit gɛ nöŋ yak jam wi̱i̱ kɛ pa̱a̱r ya wi̱i̱ mi dan pa̱a̱r ya. Röth kuɔ̱ŋ a gɔn i̱ ci bi Juba. Gɔl i̱ kɔn ɛnɛ guɔk kɛ ŋi̱i̱c ni di guɔk kala go̱o̱k thianɛ kala go̱o̱k thianɛ pek Juba. Pek Juba. Ka ya go̱o̱k takri muli di kɛn. Go̱o̱k a takri muli di kɛn kɛn pek cɔl lu thienɛ ta̱a̱nɛ cɔl nyi ŋɛ wok dee yiwun. Cɔl mɛn ba cɔl mɛk go̱o̱k a takri. Da takri ma pany guɔk wä guäl mɔk ni cäŋ kɛl ka kiir ka gɛdam mi kɛn buŋɔn. Ba wa guɔk takri ma kɛdɛ. Bɛn ɛ kɛni gidam Junub ben. Wa ba man ni jali. Wa marɛ kɛ marɛ kɛl. Ji̱ mɔk a reny jamɛ. Ba Diktor Aduɔŋ Nyaba kɛ Lam Akɔl ku Nyɔt ku Yay Dɛŋ Ajak ki Pagan Amum kɔ Yay Nyikal bɛ lɔw. Kɔ Nyɔt Nyikal bɛ lɔw. Lakin ji̱ mɔk a yɔw. Wa Amum ki wa Akɔl Lam. Gɛ Pagan Amum ji̱ mɔk a dhali camɛ kɛ ji̱ kɛl. Ji̱ mɔk a gubɛɛt ni nyäk. Na nyäk mɔk a man yikɛn. Gɛ ja tiet ti li tiet mɛ tɛk nyal kɔn jɛ ba SPLA-DC cɔl ba mia. Wa Akɔl wa Amum kɔn kɛn ya ba SPLM SPLA cɔl ba mia. Kɛ da reny jamɛ tiɛl mɛ ni a reny jamɛ a ba a tɔr wa a guɔk wa di a dhoth wa wä mier mɔkɛ ji̱ mɔk a yɔw. Wä jal a cɔl a Diktor Aduɔŋ Nyabanɛ bä ni yiet a leny. Bä lɛ lɛn a ba jal duɔŋ ɛn a di cuɔl yan i̱ gaa yɔw. Kɛn cɔw biw biw kɛ lɔŋ a dit dit di bɔl kɛ ben Diktor Aduɔŋ Nyaba dit di bɔl Lam. Diktor Aduɔŋ Nyaba dit di bɔl Pagan Amum buŋ dam mi cäk Diktor Aduɔŋ Nyaba can Diktor Aduɔŋ Nyaba yɛ buŋ kabar nafs ni mi Lam. Lam yɛ da kabar nafs mi pal. Gin ŋa̱a̱nyan gin ŋa̱a̱nyan gin ŋa̱a̱nyan jam ni kɛ buŋ a wac wak. Lakin dha min a dit kä dit na duɔ̱ɔ̱ŋ a läm cɔl ba Diktor Aduɔŋ Nyaba. Buŋ col mi cäk kɔl nya cɔl mi cäk ki talim mi Diktor Aduɔŋ Nyaba. Ba dha na ben tiŋ i̱ kɔ mal bäth ka wɔw. Rɛc Diktor Aduɔŋ Nyaba ba kɛn ji̱ mɔ ɛn a duɔ̱ɔ̱ŋ a bɔl Lam ɛn a duɔ̱ɔ̱ŋ a bɔl Pagan nyiŋ wä di cɛm mi yɛ. Lakin Diktor Aduɔŋ Nyaba ka ben käl a ben zim dhär yɛ ka wä dhɛ kɔny ka wä many ni räp. Lakin buŋ dha ma näk Diktor Aduɔŋ Nyaba. Dha ma näk Diktor Aduɔŋ Nyaba kala wa cɔl ka wa bi̱i̱ wä wal dha ma näk wä Yay Dɛŋ Ajak buŋ ji̱ mɔk a näk cɔl ɛn a reny cɔl ba ji̱ mɔk a yɔw. Wa Amum Pagan Amum gɛ Lam Akɔl ben ji̱ mɔk a gɔw cɔl ɛ dämarɔ. Dee peth jäŋ peth jal duɔŋ kiir. Peth jal duɔŋ kiir. Ba siasa mɛn a tuk wär col siasa mɛn a rac dee a käl mier mɔkɛ. Lakin asa dɔc. Jal duɔ̱ŋ Kiir i̱ kɛ ŋa̱ny kɛn kä jak Olony tamam. Olony kɛ nyakɛ dhɛ bil tɔm, Olony nyakɛ dhɛ umur mi ba 13. Olony nyakɛ mi dan umur mi ba 13 kɛny mi cuɔl a Bilpam. Bilpam mi na nut Juba da̱rɛ. Bilpam asil the original Bilpam. Olony nyakɛ mi dan umur mi ba 13. Olony nyakɛ go̱o̱k karajɔ i̱ Kiir. Umur mi ba 13. Gɛ ca dhuɔth gɛ jal ni tɔwali. Gɛ Kiir gɛ ka Pibor puɔth Murlɛ. Awel mac mɛn kuɔŋ gɔɔc Olony. Mac an gɔɔc ɛ Bilpam ba mac dhɔrɔp nar. Asa Olony ka ameliat. Sabab mɛn a kɛth Olony ameliat lɛn Olony ba. Lakin na nyɔ yany tɔth mɔny wä cɔl mɔ dada bɔl Olony gɛ dɔŋ Bilpam. Ji̱ mɔ ka dɔŋ Bilpam na yɔ lany wa mumdi. Ya dɔŋ. Gɛ cɔl kɛ ba jamar yɔ lany wa mumdi. Gɛ dɔŋ Bilpam. Lan kɛ cɛkɛ. Kä thaay mɔ kɛ wi̱c dhaa bäri daadɛ gɛ wi̱i̱. Kɛn kɛ bɔ thɔn. Lakin ɛ cɔn Olony ba. A kɛ dhɛ ameliat. Nu gɔny. A gɔɔc kɛ mac Pibor. A wäl dhaa min a ɔɔnyi. Ɛ ba Dhabit. Olony. Dhabit mi Murfaiya. Ba jalni. So ka ciɛth kɛ Olony di ciaŋ ikɛ ŋa̱ny kɛ tamam. Ŋa̱ny wä kɛn tɛk Olony ba ŋɔ. Aŋɔ ci ku guɔk Olony, wä ŋɔ ba guɔk Olony. Uŋäny Olony tamam kɛn aŋɔ ci ku guɔk jalni, wä ŋɔ ba guɔk jalni. Ba li Olony. Ji̱ ben ji̱ bi Juba. Kɛn ben ji̱ Juba wä li kɛ ji̱ kɛn ikɛ mar kɛ kɛp. Ji̱ ben ji̱ bi Juba. Ka ben wä mi cär Juba dɛ kä tua̱a̱c cieŋ kɔn ka puɔt, ka puɔt mac ka ciɛt pal kä tua̱a̱c mɔni. Olony kɛn a ben ɛn, a bi ka tua̱a̱c kä dee mathar dhɛ dee, ci ka kop dhɛ kɛn gɔɔk jɛc, ka nɛŋ giɛt mi jɛc dhadu, gɔɔk jɛc mi. Dhamɛn ba dham man in. Dhamɛn nɛ ka pi̱i̱th i̱ kɛɛt ba dham man cɔl. Olony kɛn a kɛth Juba a kɛth ka 200. Asa ka ko̱o̱p a kɛth i̱ tɛr ka yiëëd a gini 20,000. Kä tua̱a̱c cieŋ in. Tua̱a̱c mɔni kä kälä min. Kä kälä cuɔ mɛ a fɛdaŋ. Lan wa mar yiëë. Ɛ ba yio̱o̱ min a duɔ̱ɔ̱k la miɛ cieŋ ɛ kith tua̱a̱c can cɔl ku gɔny gɔny a wɛn a wɛn thok kɛn wä go̱o̱k dhulum ɔ Salva Kiir. Tua̱a̱c a wɛk wa tua̱a̱c mi nyan kɛ käl kɛ cip cieŋɛ. Wä ko̱o̱p kuɔp kɛn kɛ Junub Sudan da ji̱ mi ba da mɛr. Ama ba da mɛr ŋa̱c wä kɛn community mi ba community mi mɛr. Lakin community mi na ba da mɛr ba community mi gual gual mi na ba jiran mi de. Ɛn a cikɛ ga̱a̱c di yikɔ sasin ma jal ni ca kuɔp. Ca kuɔp ni dɛŋ wä tɛɛk ben ni kut. Ca ŋa di cäŋ wä thɔw ɛn di cäŋ wä kut dhɔk ɔ mɛn ɛ yot di yiëk ɛ Salva Kiir a thɔw. Dee kuɔp ɛ kɔm ya i̱ duɛɛt ɛ ciek ɛn ɛ amak ɛ juɔk ba mɛn ɛ thɔw a kuɔp ɛ in cuɔl a kuɔp kalam far side. Lanɛ ba dham ɛ ci kuɔp di cäŋ wä kut dhɔk ɔ daal ɛ ben ɛ yot di yiëk ɛn dham ɛn ɛ thɔw kalas. Ŋäny wä ku cɔl ba tieŋ mɛɛr wä thieen ber a di Juba cuŋ ɛ gidam mi a gɔk röth welcome a kɔp ɛ kilma kilma da yɔk bäth. Kɛn cɔl ɛn a mar yia Junub Sudan ben. Lan wu ba tieŋ ni dham winy liŋ ɛ kuɔp dhaak kɛl. Ba pär ji̱ mɔk wädɛ. Ŋan kälɛ wäi ŋan kälɛ tuŋ iŋilap ma iŋilap. Leth jiec min a kal Olony Juba di ca a min a cuk wi̱i̱ jaal ni gɔk jiec Juba di a nyɛ la kal jur. Kal jäŋ gɛ nuaa cuk wi̱i̱ jaal ni gɔk jiec Juba. Ma wä daal ithi dier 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 ɛ kɛny dier ben dier a min a cuk wi̱i̱ jaal ni Juba a bä wä jiäŋ a bä wä nuaa kä wä wi̱i̱ gɔk jiec Juba. Wa wi̱i̱ yɛ. Wa wi̱i̱ yɛ wa nɛŋɛ kä tua̱c mi nyan. Cieŋɛ ci ben tua̱c mi nyan. Panɛ cɔl a tɔr kɛɛk a di ciɔŋ cuk guɛl cuk guɛl. Lanɛ ŋäc wɔw wa ben cak piny jiɛc mini ka ber kɛ di ciaŋ ɔlɛ violation ma guɔk kɛ Juba. Kɛ lɔŋ ni ber a jiɛc nuaw thieni ɔlɛ ber a jiɛc jäŋ a tha ti linyum nyak pay kɛn ti linyum nyak. So dha mini ba dha mɛ mar wa kɛ mar mɛ tɛk. Lakin kɛn a dɔŋ anɛ mini kɛn ni a kope kɛn a jiɛ mɛ ber ugwel mɛ ber Junub Sudan gɛ ba da mer. Mer min a kuɔp i̱ wäny juɔk. Kin mar dha min a bɛɛth ki yin jiran mi. Mar dha min i̱ mi̱i̱ri ku mar i̱ mi̱i̱ri pɛth waadun. Mi̱i̱ri pɛth wat dha min a bɛɛth i̱ buut in ba jiran mi. In ba wat in a kuɔp i̱ Baibol kɛ mar dha min i̱. Lanɛ kɔlɔŋ gɔl i̱ wurɔp. Gɔl i̱ rɔp mi mac. Yi ka gol jiran. Gɔl i̱ käl i̱ pi̱i̱. Yi ka gol jiran. Yi wu puɔt wu ciek yi ciɛt i̱ ciek ma nyuɔl cɔl mɔk ya ciet ya cɔw. Da nyuɔl cɔl mɔk ma kuay diek ma kuay dhɔk. Ka gäm wä cieŋ wä col ka duɔc wä cieŋ ŋa̱c yi kiu jal kal kiu yil yi ya yaŋ gol jiran. Wä jiran ja ben wä ki tuac ki ŋɔ ben da da can ku bi baŋi. Jam ben kä ba jiran. Jiran, jiran, jiran. Mer asili ba mer mi jiran kɛ jiran. Mer min a gɔk miri ki min daadɛ ba mer mi cuŋ mac kɛn mac ku gɔc. Lakin mer min a yik bɛɛr ji ba mer mi jiran kɛ jiran. Wä mɛr mɛn i̱ da ji̱ mi banyɛ kuɔpɛ jal kɛ da ji̱ mi banyɛ Junub Sudan wä mɔkɛ banyɛ wä guäl mɔkɛ bɛɛr wa da̱rɛ. Ɛ kɛth ji̱ lɔŋ a kiɛli ɛ ɔ dut ba nam ɛ ginaŋin ba ginaŋin ɛ ginaŋin ba ginaŋin. Ji̱ mi ŋa̱a̱ny ma tamam. Dee ba ji̱ mi ŋa̱a̱ny yiee kɛ lɔŋ di ben rɛy ji̱ mi kuc yiee ji̱ mi kɛ kɔm di dɔɔy lakin ji̱ mi ŋa̱a̱ny yiee. Hadadu takalid mɔk di cäŋ ba mɔk ɛ wa puɔ̱ny kɛ jam ni. Wa kith kɛ ɣɔr guɛt. Wa nɛŋ kɛ thakabɛ mɛn nu yik di cäŋ nya mɛn nɔk nu yik di cäŋ wa wɛk kɛ kɛn. Buŋ gi piny mi nu yik in mɛn nu muc ɛ wa a muc ɛ wa. So gɛn a daa ben di cäŋ a daa kuɔp wa. Kɛ lɔŋ a ɣɔr juɔk wa puɔ̱ny kɛ ɣɔr juɔk di wur juɔk mɔ kɛ wec kɛ thɔk kɛ daa wa puɔ̱ny kɛ ka̱cni. So ben a ko̱o̱p ja̱a̱n ya kɛn a ɛn an ji̱ mɔ kɛ bäny kɛ mer an a wi̱c ka wi̱i̱ ya. Ka kɛ dhi bi ya bi gɔc a yiɛɛr i̱ ta̱r i̱ cɛ ka wi̱i̱ wuk kɛdun ka kɛdun kɛ lɔŋ i̱ ciɛt a kä i̱ bi Juba. So wäth mier mɔkɛ thakä ba kɛn wa kɛth a wäth mier mɔkɛ ja̱a̱n ni ma bi kɛth. Guɔk wa mɔ guɔk wa mɔ yɛ nɛŋ tuac wa mɔ yɛ nɛŋ la wa mɔ yɛ nɛŋ jam bɛn. Mɛn a dɔŋ ni ba guɔk wa kɛdɛ. Mɛn a dɔŋ ɛn ba guɔk wa kɛdɛ. Bɛn a guɔk i̱ guɔk gɔk di tɔr kuny dɛ kɛn cɔl ba bɛr kɛn cɔl a yun mistan buŋ dham a bɔk i̱ yɛ. Wa ba cuk nak ɣɔth kɛn i̱ wa nak käc kɛn i̱ kɔm la̱a̱p kɔm nam. Ɛ ca i̱ gɛ nak nam dhɛdɛ. Dhaman Malakal dhaman ka yun i̱ shabab kä ca cik i̱ debus kɛn i̱ da ba kɛn mi nɔk a mak kɛn i̱. Asa kɛn nya bɛr ba caŋ mɔ nɔ gual mɔ yuɔk liŋ i̱ mi nut buŋän. Gual mɔ yuɔk liŋ i̱ yun mith kɛn i̱ mi nut buŋän. Gual mɔ yuɔŋ kɛ tɔɔt tɔɔt dee buŋän. Gual mɛn a nut di cäŋ bä gual mɛn i̱ loc dee. Gual mɛn a kɔɔp i̱ kɛth a lɔŋ a kiɛli gual mɛn kuɔp wä da lɔk i̱ yɛ. Gɔɔk wa kɛc kɛl ka ma fɔth mi Makal. Ma fɔth mi Makal. Ka gɔɔk ki jɔk a guɛlɛk. A ca nu nɛŋ tɛk pay kɛni. A lith na ka wac ɔ kɔɔp ri kin kɔlɔŋ i̱ nyɔɔth i̱ ci ka kuac i̱ dham mɛn a tɛk a ca ni tɛŋ. So peth a guɛlɛk i̱ kɔ kuac i̱ dham mɛn a käl i̱ dhip ri jal Makal ba wu jal Makal ma fɔth mi Makal ɛn ɔ kuac i̱ kɔ ya guɛlɛk. Ŋa̱n a nyɔɔth yini nyi kuac i̱ waru mɛn a tɛk wi̱i̱ kälɛ kɔ bɛɛk ɣän. Dee ka wäthi cuɛt dee kɛn kä gi̱i̱th kä gi̱i̱th ŋɔ kɛc mi wäthi mi nut buŋɔn wu tieŋ Makal ci ka go̱o̱k i̱ dhɔrɔ. Tieŋ muk ka tha̱a̱ Makal ci ka go̱o̱k i̱ dhɔrɔ. Ka cuɛt dee kä gi̱i̱th. Wu ba thiäth wu da lɛŋ min wu lɛŋ wat a ji̱ kurasi ki ŋɔ OPP, OLL, OCC, OTT, OUU, OBB, O cunubi. A jat dee ma bi cilɛ kɛ imal. Mi cilɛ min a duat Makal di cäŋ Makal muk ka tha̱a̱ Makal dee ma Egypt. Buŋ Egypt mi cɔl a muk a tha̱a̱ Makal. So ji̱ mɔk a käl in kä kuɔp Egypt raar gɔk käl wɛy kɛn. Yi käl i̱ biɛ bɛ jak muk a tha̱a̱. U buŋ muk a tha̱a̱ mi cɔl a buŋ Egypt mi cɔl a muk a tha̱a̱ Makal. Ain't no political party called muk a tha̱a̱ Makal. Muk a tha̱a̱ Makal ba cap. Ba wä thɔn, ba tieŋ man, ba tieŋ dɔŋ. Mɔk a thɔw yun mi dhee, wäth mier mɔk ɛn ba wä gual a bɛɛdɛ kuni. Bɛ dɛl kɛ dee kuny wäth mier mɔk ɛn buŋ cɔl mɛ nyi kuny muk a bir cɔl nyi kuny wä gɔl. Wa nyi kuny ɛ kɛc kɛl, kɛc a kuny wiee nɛn, kɛc a kuny kuɛ nɛn, kɛc a kuny waŋɛ nɛn. Ay kal yieth a muk a bir mi wä ba very sensitive human being. Yieth a yak ni mama very unique. Wa bɛ nyi kuny kɛ lay sakit. Wa nyi kuny a pac. A nyuak kuny a kal kaman. Ji̱ mɔk a nyuak mɔk a thɔw kɛ kuny a kal. Ɛ kal yieth a muk a bir mi gɔn. Asa wäth mier mɔk ɛ ŋut yi kɛ law kɛ thi cɔl. Thɔ lɛ ka ŋut kɛ thɔŋ a dhɔk ni rac jɛ dee. Dhɔk ji̱ taŋ a thap dee. Lan wa rɔmɛ. Mɛn nu thieen kɛn a bɛ wa, a bɛ guɛlɛk tɔk. A bɛ wa ba cath kɛ cuɔ mɛy wan. A bɛ kɛ kɛt kɛ cath cuɔ mɛy kɛ wä kɛ da̱a̱k dee. Lakin wa cath ka cuɔ mɛy di ciaŋ mɛn ni thiɛw. Amɛn a bɔk yie. Wan ɔla lɛny mi nu dhɔ dha̱a̱ pay kɛn. Wa dɔŋ wa mi̱th yithu thon bäth, yithu thon a mi̱th yie bäth, yithu thon bäth ɛn a mi̱th yie. Ɛ yikɛ cɔl i̱ dha̱a̱ mi dɔŋ a mi̱th yithu thon. Kɛ lɛ yɔɔk ɛn tɔŋ yɔɔk ɛn ka ɔth wä thon ɛn kalɛ bac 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 mi na kith power. Nana puɔth cɔl ba ɛ nyi ne cɔl a mɔk dɛ ni nyi kith power. Wä lak ba käli, cuk ba käli, guu ba käli. Ɛ nyi mi ne nyi kith ba kɔny piny daadɛ ba mɔk. Thol mi mɔk mɔ ini. Nana mɔk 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 ba pär da mɔŋ thin, da mɔŋ duɔŋ, da mɔŋ duɔŋ. Yi ŋa na kär ki mɔk mɛn duɔŋ daadɛ nyuɔm mi wi̱c ba wil. Tiɛŋ kɔn wäth ki ba wil. Col ɔɔth i̱ yɔɔk ɛni. Ɔɔth wä thon ɛni. Ruk ruk a yɛ kɛ puɔr wä a yith wä thon kɔ mak ɛni. Ruk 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 ma ca bok i̱ bok cam wä thon. Yith wä thon a cɔɔt cieŋ kɔn. A dɔŋ ɛ mi̱th yith wä thon. Wä thon ɛ kɛth. Wä thon ɛ kɛth bä dun yith. Wä dhaa nu ca nyak ciɛ. Dhaa cam ca nyak. Cam ca nyak. Cam ca nyak. Kɛn a yut i̱ ci kɛn a pic i̱ nyɛl kɛ nyak.